Hello ripengrang, namtokengama? Angni bimingara Pington Sangma. Anga ia salni bakoba na·simang baksa agan me·apa ba katta ku·jik seoni mingsako talataniko on·na gita namnika. Ia angni talatna miksongenggipara angkoti, angkoti ingipani gimin, sadu, sadu ingipani gimin talataniko dakgen. Ia angkoti, angkoti ingipani gimin, sadu, sade ripeng mande ingipani gimin, bang·a manderangan uni dingtanggrikaniko uija. Aro angkoti nanggipakoba sadu ine inaia, sadu nanggipakoba angkoti ine aganaia. Iarangara an·tangtangni chanbewal, dakbewalrangko A·chikrangni niam retiko name dake ma·sibajahani giminsa, angkoti nanggipako sadu ine ina, sadu nanggipako angkoti ine agana. Uni gimin anga iarangni gimin, mai dakgipako angkoti minga, mai dakgipako sadu minga, iani gimin na·simang baksa dikdiksa chanchirime talataniko daktaigen. Ia angni chanchirimaniko talataniko dakaniara uigiparangna ong·ja, indiba uipagijagiparangnasa. Indiba na·simang uipagiparangde mamingkoba gisik sanabe, na·songde, na·songna skina nangani kam dongja, indiba uipagijagiparangna iako, ia nike dakgipakosa angkoti ine ma agana, ia nike dakgipakode sadu inesa chana ine ma·si dingtang ma·igrike ma·sina gita anga na·simangna iako aganatenga. Angkoti, angkoti ine ma aganode, na·aba anggitan, angaba nang·gitan ine aganengana. An·chingde jokna gelna man·ja, nang·ni nangani saloba angan nang·gita dakna nangaigen. Nang·ni nangani saloba angan nang·gita dakna nangaigen, aro angni nangani saloba na·ba anggitan dakna nangaigen, ine aganani ong·ana, ian angkoti ong·ana. Angkoti, angkoti inggipara, nang·ni nangan saloba angaba a·sel kutipana nangaigen, aro angni nangan saloba na·ba apsan a·sel kutipana nangaigen. A·sel kutinaba nangaigen, aro a·sel surina salgimanaba nangaigen. Uni gimin na·ade anggitan ong·a, aro angaba nang·gitan ong·a ine miksongani ong·ana ia angkoti, angkoti ingipara. Ia angkoti inggipara ma·a saksanoniko ra·giparangko angkoti ine ma agana. Ba ma·bitchi saksanoniko ra·gipakode angkoti ine ma agana. Indiba sadu, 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 sade ripeng mande inggipara, sadutangara ku·mong bakrimarangko ra·gipakon ba jikgipani ma·de ma·jong dakgiparangni deko ra·gipakon uakon sadu ine aganana. Sadu, sade ripeng mande inggipade ku·mong nangrimasa ong·aiana. Indiba angkoti, angkoti inggipade chong·mot biokgipako ra·gipako angkoti ine aganana. Jedakode ma·detang, ma·jongtang dakgipa ba ku·mong nangrimgiparangko ra·gipako sadu, sadu, sadu ine aganana. Sadu, sadede ripeng mandesa ong·aianane. Na·aba angni nangan salo gampana sipana nangaigen, aro nang·ni nangan saloba angaba re·pana nangaigen. Na·aba ku·mong bakrimanio angko gelna watna man·jawa, aro angaba nang·ko ku·mong bakrimanio gelna man·jawa. Uni gimin an·chingde, na·aba angko watna gelna man·jawa, angaba nang·ko watna gelna man·jawa. An·chingde sadu sade ripeng mande ong·a, inenbanina aganani pal ong·ana ia sadu, sadu inggipade. Sadu sade ripeng mande inggipade, sadutangde ripeng gitasan ong·aianane. Jedakode angaba nang·ko watna man·jawa, na·aba angko watna man·jawa, an·chingde ripengsa gitasan ong·aia, bajusa gitasan ong·aia inani chin ong·ana, sadu sade ripeng mande ine agana. Indiba angkoti, angkoti inggipade, na·ade gipin ong·ja, nang·ni jikba angni jikgitan, aro angni jikba nang·ni jikgitan dakaia, na·aba anggitan, aro angaba nang·gitan, apsanaia an·chingde. Nang·ni a·sel kutian saloba angaba a·sel kutipana nanggen, nang·ni salsurian saloba angaba salsuripana nanggen, aro nang·ni nangani saloba angaba a·selgimana salsurina nangpagen, aro angni nangani saloba na·aba a·selgimana salsurina nangpagen ine, na·aba anggitan a·selgimapabo salsuripabo, angaba nang·gitan a·selgimapagen salsuripagen ine inani miksongani ong·ana, iakon angkoti, angkoti ine aganana. Ia saksani deko ra·giparangko ba ma·bitchi saksaniko ra·giparangkode angkoti ine agana. Indiba sadu, sadu sade ripeng mande ine ma aganode, uade ku·mong nangrima ba bakrimarangko, ma·de ma·jongni derangko ba ku·mong bakrimgiparangko ra·gipakosa sadu sade ripeng mande ine ma aganana. Ia sadu sade ripeng mandede ku·mongani bakrimani gitasan ong·aiana, chong·mot biokgipa ong·jana. Indiba angkoti, angkoti inggipade, soksan cha·gipako ra·giparangkon indake aganana. Soksan cha·gipako ba mahari apsan ong·oba, chong·mot biokgipako aro ma·bitchi saksaniko ra·gipakosa angkoti, angkoti ine ma agana. Ia angkoti inggipani miksonganide galna ikna man·gijagipa ong·ana. Uni gimin ia salni bako angkoti, angkoti ba sadu sade ripeng mande inggiparangni gimin na·simang baksa anga chanchirime ianiko talataniko on·an baksa, angni aganakoba dontongna namnika, indake nisogipa sakantikon mitelan baksa, na·simang angni video-ko nisorongengana mitele, aro angni video-koba anga namdapatna jotton ka·gen, na·simang like ka·atbo, subscribe ka·atbo, aro na·simang sakgipinrangnaba Facebook-rango share ka·atpachina, na·simangko mol·molan baksa angni aganakoniko ianon dontongna gita namnika. Nisogipa sakantikon mitelsote anga angni video-ko ianon dontongna namnika. Nisogipa sakantikon mitela.